Nos tabata tin un enkuentro ku FADA, organisashon ku ta traha riba konsientisashon den nos komunidat riba e efektonan di abuso di droga. Awe ta dia pa bisti kòrá, awe ta dia di e sinta kòrá i den e kuadro aki nos a habri siman tambe dunando atenshon na e organisashon importante aki. Nos a mira ku den nos komunidat tin un desaroyo alarmante di muchanan òf hóbennan mas yòn ku ta haya nan den problemanan di abuso di droga. I atraves di FADA nos tin un bon kanal pa nos por yega na nos hóbennan pa konsientisá nan ku abuso di droga no ta algu ku ta yuda bo. Talves algun ta mira den esei un solushon rápido i temporal pa un situashon, pero ku ta trese su efektonan negativo pa hopi tempu bo dilanti. FADA ta hasi un trabou hopi importante i lo e ta un partner, un stakeholder importante pa gobièrnu di Aruba den kombatimento di adikshon di droga. Mi ta spera ku e siman aki komunidat henter duna atenshon na esaki. Na skolnan papia mas di e peligernan di droga ku nos muchanan. Na kas mayornan papia mas ku muchanan riba e peligernan di droga. Den kasnan manera ami ku ta un wela òf tanchi pa anos komo abuelo, abuela, tanta, omo tuma e ròl over yuda mayornan den papia ku muchanan duna nan e sosten pa asina nan por bin seka nos en bes di rekurí na droga. Mi ta deseá Fada hopi éksito e siman aki. Nos ta masha kontento ku e akohida e aña aki pa Red Ribbon Week. Nos ta sigui konta ku e sosten di komunidat kompleto di Aruba pa asina duna e kampaña asina balioso den informashon pa nos muchanan, pa nos mayornan. Ta hopi importante pa nos hiba un bida sin droga.